Gua nggak ngerti. Belum ada yang nonton nih. Ini jadi doang itu kita nonton nih. Saya orang orang nonton. Iya, Bang. Tutup, Bang. Iya. Rame. Nanti nonton dong, Bang, coba. Ini kalau nonton lagi main celah-celah. Kalau dari rumah. Dari rumah. Motor. Assalamualaikum ya Abang, Bang Yan. Selamat bergabung di Sanggar Al Ma'ruf di Halo Bang, ya halo Abang. Halo, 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 halo. Sehat Abang. Haji mana Haji? Haji lagi di rumah nih, Bang. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Magetan Jawa Timur hadir ya. Salam buat orang Magetan Jawa Timur. Lagi sama siapa? Lagi sama Bang Kiki, ame admin Al Ma'ruf, ame Bang Iyung. Pokoknya rame di sini. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Banyak banget jawaban ini. Ini lagi kita pengen beli ikan cupang, lagi di galeri Bang Bos bertempat di Palmerah. Ini antaranya dari ulang, Bang. Bang, ada red dragon nggak, Bang? Pokoknya banyak jenis-jenis ikan cupang. Jangankan red dragon, red red pun juga ada. Abang maunya yang model ikan apa aja di sini ada, Bang. Iya, assalamualaikum, waalaikumsalam. Bang Aden, mana Bang Kiki? Salam dari Kalimantan, Balikpapan. Ujung-ujung Balikpapan. Tuh Bang Kiki tuh. Ah, Oh. Abang Po kalau emang pengen minat punya ikan cupang tuh langsung aja tuh, Bo. Ikan cupangnya cakep-cakep dah pokoknya dah. Soal harga di sini nggak terlalu mahal-mahal. Kualitasnya mantep banget. Iya. Bang Kiki jadi juragan cupang ya? Enggak, Bang, Bang Kiki lagi beli ikan cupang. Alhamdulillah Bang Kiki demen cupang nih, Bang. Iya, ini lagi miara-miara buat iseng-isengan aja, Bang. Salam kenal dari Sobi Cipulir dekat Bang Sapi, siap Dragon Abang. harganya 450.000. Lagi di mana nih? Lagi di galeri ikan cupang Bang Bos tuh. Ikan cupangnya banyak dah pokoknya dah. Mau yang model bagaimana aja ada. Ini ngomong-ngomong balikin yang mana nih? Oh, yang pengen Nemo ada tuh. Tuh. Tuh, ya pokoknya banyak dah jenis-jenis ikan cupang tuh, yang mati juga ada kalau mau dikobok. Oh. Yo, gigi mana? Gigi mana? Pakai nanya gigi. Jangan nanya-nanya gigi ya. Iya tuh. Assalamualaikum, waalaikumsalam Bang Atin. Bang Ben mana, Bang? Bang Ben. Bang Ben di sanggar Bang Ben, Bang. Abang salah masuk ruangan nih. Iya, ini Almarhum, Bang. Lokasi di mana, Bang? Lokasi nih yang punya nih, Bang. Palmerah, Palmerah. Palmerahnya mana, Bang Wai? Oh, di ini belum diganti, Palmerah Bang. Utara 3. Gambarnya masih ini lama. Palmerah Utara 3 ya. Kalau abang pengen beli ikan cupang bisa kemari. Pokoknya insya Allah murah-murah, Bang. Kagak ada yang mahal-mahal di sini kok. Ganti lu bisa. Ada yang ganti, kita ganti. Kalau deket aneh mau main situ, Bang Aden bisa ya, Bang, bisa melalui apa ya, Bang, kalau ini transfer transfer bentar. Kalau jauh. Kirim-kirim bisa. Oh, kirim-kirim bisa tuh, Bang, mulai JNE, JTE, bisa semuanya, Bang. Instagram, Instagram gitu. Pokoknya Instagramnya mana, Bang? Cupang Bang Bos. Lihat IG-nya dah, Bang, di handphone, Bang, kayak gimana, Bang? Nih, ini aja, follow Instagramnya namanya Cupang Bang Bos. Yang burim tuh, yang burim. Yang mana sih ini? Banyak banget yang komen, gue bingung semuanya. Ada burim langsung aja, langsung datang itu. Ada, Bang, blurim ada. Pokoknya banyak dari sini ikan jenis apa aja ada, Bang. Oh, yang model polosan ada tuh yang kagak kelihatan. Ada sempat belang. Ini nih. Nih, Bang, nah kalau abang pengen tahu lebih lanjut ikan cupang itu namanya tuh, Bang. Tuh IG-nya nih. IG-nya Cupang Bang Bos. Buru-buru udah di follow ya. Lihat galeri ikan cupangnya cakep-cakep, Bang. Oh. Oh. Ya. Pokoknya abang kalau minat ikan cupang tuh langsung ke galerinya. Follow jangan lupa tuh Cupang Bang Bos, bertempat di Palmerah Utara 3, Bang ya? Iya, Palmerah 3. Palmerah 3. Oh ya. Bang ada Bang Iaman gitu. Bang, dagangnya daerah mana? Ini di daerah Palmera 3 punyanya Bang Wai yang punya admin Sanggar Al Ma'ruf. Pokoknya follow aja Instagramnya. Cupang adu, bu, cupang adu, cupang adu ada no. Bang Anwar. Nanya tadi blue rim berapa deh? Blue rim berapa? Blue rim berapa, Bang? Nah. Blue Anakan no adanya no. 5 ekor anakan. Blue rim variasi, Bang. Di sini variasi harganya dari yang 40.000. Iya, datang aja udah. Cepe am yang datang aja dah kemari ya. Bang, koi Galaxy berapa? Pokoknya di sini udah ada harganya tuh, Bang. Tuh ada yang berapa tadi nih? Pego, cepe. Terlalu nih nggak ada harganya sini nih tuh cepe. Pokoknya variasi, Bang, harga-harganya, Bang, tuh Cooper itu. Ya. Pokoknya banyak, Bang. Abang kalau mau ikan-ikan cupang bisa kemari aja. Salam buat semuanya, Bang Aden, iya Bang Dimas, siap. Nanti disalamin semuanya ya. Alamat di mana? Alamat Jalan Palmera 3, patokannya deket pabrik tahu. Saya lagi di Inggris. Wih, keren, lagi di Inggris. Ke Ciputat nyasar lo ke Inggris lagi. Boleh kan? Aji kemana? Aji kagak ada, Bang Fahrul. Siapa sih namanya? Bang Farhan. Iya, alamat mana, Bang? Pokoknya alamat Jalan Palmera 3, patokannya deket pom bensin Slipi. No HP-nya berapa, Om? Nomor HP berapa, Bang? 0813 nggak bisa ya di situ ya, disematin ya. Emang? Kita belum pernah sih, Bang, coba dah. Oh iya, jadi biar nggak banyak yang nanya, Bang. Tidak satu itu nggak bisa. Enggak, beda, Bang, kecuali Instagram kali ini Iya, YouTube. Instagram bisa ya. Mana Bang? Nah, ini Bang. Iya, dari Bang Kiki nih, Bang. Hmm? Nomor Nomornya ntar Bang Kiki yang kirimin. 853 853 978 9. Tuh nomornya tuh 08138. Nah, ini, Bang. Nggak bisa, Bang. Bisa. Tuh nomornya tuh 0813 8539 7898 tuh ya. Oh, pokoknya nomor Bang Buas Cupang itu dia nomornya. Besok mulung, lu aja mulung, gue kata mulung. Cupang Paradis, ini Cupang Paradis, Cupang gituan ya. Cupang Paradis. Oh, yang sayapnya kuncup ya, Bang ya, yang belakangnya kuncup ya. Iya. Cupang Paradis nggak ada. Iya. Bang nomor WA-nya, Bang. Itu nomor WA. Ini nomor WA. Iya, ada dua. Ya, Bang. Di sini juga. Di sini. Ikan cupang siknas, siknas ya. Iya. Ikan cupang penyakitan. Cupang avatar ada. Yang aslinya juga ada bapaknya Ijal. Bang Dimas, ya Abang. Oh, Bang Kebo, astagfirullahaladzim, kirain siapa? Iya Bang Kebo, tadi disampein Bang, ame apa? Ini ada Bang W nih, Bang. Sini Bang, mampir Bang di rumahnya Bang W nih, Bang. Bang ini Bang, Bang Dimas Putra Pedro, Bang Kebo. Oh iya. Heeh. Dia katanya mau pindah ke Tambun kemarin nggak? Oh, Tambun Bekasi. Dia dekat rumah Mak Kite. Mak Kite kan Tambun, Bekasi Timur. Besok lu mati ini siapa sih ini? Lauzi nih. Itu langsung ada WA. Abang jangan ngomong-ngomong yang begitu, Bang. Ntar saya blokir nih. Nggak boleh ngomong-ngomong begitu. Kalau ngomong yang sopan. Iya, nggak boleh. Tahu adab lah, adab etika. Liga mulai kapan nih bang? Liga mulai ntar ya. Petruk Gulali God. Ini Bang Kiki tuh. Oh, Bang Kiki. Alhamdulillah lagi ame Bang Kiki. Ngomong apa? Lu mati hidup. Ya saya ada apa sih kalau di YouTube bang namanya bang? Hector. Ngomongnya kagak ada adabnya. Iya. Jangan begitu ah. Iya tuh Bang Loji tuh kita sapa tuh nama ente. Iya, Rasya. Bang Kiki habis kawin ya. Iya. Tuh kita sebutin satu-satu namanya nih. Bang siapa nih? Aden Pirion, cupang leher ada kayak bang, cupang leher marah semua. Bang Parhan, salam dari Jakarta. Siap Abang Parhan Nuri Widoseno. Salam buat orang Jakarta, sama-sama Jakarta Bang. Ahmad Rajul, Jaktim hadir, siap buat keluarga daerah Jaktim, sehat selalu. Bang Bambang, udah nggak usah ditanggap Bang Aceh. Iya Bang Bambang, siap. Ada yang 6 bulan aja gitu ya. Oh. Melati udah malam belum Bang? Udah malam. Udah makan belum Bang? Alhamdulillah lagi ngopi. Oh. Ada di yang tuh. Membar namanya bingung-bingung banget nih. Azril, Bang Kiki sehat selalu, siap Abang. Ini lagi hamil. Lagi bunting kebo. Ada kebo-kebonya. Tambun hadir Bang. Bang Ceking, Tambunnya mana Bang? Emak kita tinggal di Tambun Bang, dekat PNI Pasar Cibitung. Bang Rizky, salam dari Kerawang Bang Aden. Bang Kiki siap, Abang Rizky, salam buat orang Kerawang Bang. Ahmad Rozulul, Bang dari mana? Dari Selipi. Aden P, buset dah gue dicuekin ya Bang Aden P. Nggak cuek. Blurim ada ke Bang, Blurim ada, Empo Ratu. Iya. Rusman, tak dulu nih yang ngecek banyak banget nih, bingung namanya nih. Genta Buana Priuk hadir, salam buat orang Priuk Bang Genta, sehat sukses selalu Bang Genta. Bang Ican, Bang Kiki udah hamil aja, iya namanya penting. Jaktim hadir nih bos, siap Bang Malik. Sehat selalu buat warga Jaktim. Main sini Bang ke Selipi. Ini paham Bang, bikin pantun Bang, pantunnya apaan Bang? Iya Bang, kalau selalu apa? Kecuali gue ini ngadain. Kalau pantun cuma simpel, anak Betawi senjatanya cuma kampak, beli nanas jangan dipotong, kalau warga Betawi bisa kompak, no Monas bisa kita gotong. Nah, iya. Bang bikin pantun tadi udah. Koirul Imam, atas emangnya begitu Bang, mulutnya sama amat. Iya nggak apa-apa udah Bang, jangan ditanggepin Bang. Biar dia yang kena azab nih. Bang Is, halo, iya halo. Azri, Bang Aden, Bang Kiki suruh diet gitu. Salam dari Tangerang Kota, siap Bang Azri. Salam buat warga Tangerang. Ceking deket Underpass Tambun Bang. Wah, Underpass mana ya? Bang Kiki anaknya udah berapa? Bang Kiki anaknya 3. 8. Dalam perut nih. Bang Genta, mantap ya Bang Genta. Noval bilang halo Bang untuk Jakarta. Halo warga Jakarta, sehat selalu. Bang Fahri, salam dari Cengkareng Bang. Siap Bang Fahri, main sini Bang ke Selipi Bang, deket tuh Cengkareng. Saya banget Bang, udah pakai kosong Bang ya. Bang Aden kagak main palang pintu kagak nih, lagi lihat ikan cupang nemenin Bang Kiki mau beli cupang. Udah ngopi Bang, udah Bang Aden P, Ion, udah tuh. Bang punya blurim nggak? Blurim ada Bang. Kalau minat di WA aja Bang, kalau enggak ke Instagram. Bang Ilham selalu sukses buat Sanggar Al Ma'ruf, amin. Sehat selalu juga buat Bang Ilham. Iya, Bang Aden Pai mana Bang? Pai lagi di rumah. Haji mana Bang? Haji lagi di rumah. Bang main ke rumah. Atuh mainnya di mana Bang rupanya? Iya, Muhammad Maulana Malik. Bang, kata bukan sembarang kentang, kentang diambil kentang. Mantep pantunnya. Bang Aden anaknya berapa Bang? Anaknya 1 Bang Farhan. Nambah. Bacan Betapis. Selamat Bang Kiki atas pernikahan kemarin. Salam dari Kampung Makassar. Kampung Makassar sono kan ya, Jatinegara ya? Iya, Jakarta Timur. Iya, Jakarta Timur ya. Siap bacan betapis. Batu kali ya, batu PIK nih. Kalau mau, dia tanggal 30 kalau nggak jadi, saudaranya Ayu mau kawinnya kan. Kalau ada kawinnya rame bang, Gimana gimana? Bogor. Ambil aja. Masuk orang palang pintu itu. Udah kalau ada kawinnya bisa rame bang. Rame bang, Bogor itu. Ada dangdut ini. Bang Malik. Itu 2 malam. Bang Haji kocak di YouTube. Alhamdulillah. Bang Genta giveaway ikan cupang bang. Giveaway ikan cupang. Boleh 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 tapi anakan cupang. Ini bang yang orang Bogor langsung mau jalan-jalan besok. Enak banget. Kalau pengen minta giveaway ikan cupang nih ame Bang Wai. Bang Wai ada yang minta giveaway Bang Wai. Giveaway ikan cupang. Bisa syaratnya abang kudu follow Instagramnya namanya Cupang Bang Bos ya. Tuh, mana bang sini bang. Nih, cepetan nih, ntar ada giveaway-nya itu anakan gituan tuh. Apa dah bang nih? Cooper, anakan Cooper tuh. Nih, Instagramnya buru-buru follow yang sampai 10 followan doang nih. Enggak yang cepet maksudnya. Tuh. Cepetan follow sekarang juga, banyak giveaway-nya, pokoknya ikannya cakep-cakep ya. Heeh. Langsung DM langsung DM. Tuh. Pokoknya yang screenshot kirim ke Instagram. Terus DM langsung ya. DM. Cuma gratis kok di sini. Apa ngasih enggak? Tuh, kata apaan Bang? Biar giveaway. Follow, kalau udah follow screenshot kirim DM. Dapat ikan cupang. Dapat. Rambut Bang Kiki. Tuh. Cupang Bang Bos, cepetan jangan mana-mana tuh. Cepetan tuh, ya udah. Pokoknya. Nama IG-nya apa Bang dah? Cupang Bang Bos. Udah bisa di ini. Coba. Oh lagi tempatnya Bang Bos. Iya Bang, bacan betapis. Iya. Bang sehat selalu ya Bang TKC Kerawang. Salam buat TKC Kerawang Bang. Udah di follow Bang, udah di follow langsung DM screenshot jangan lupa tuh, ntar dapet giveaway tuh. DM DM. Yo, coba Bang lihat Instagramnya dulu Bang, tadi berapa Bang? Biasanya ketahuan yang follow. Iya, yang follow ketahuan. Kalau yang serius DM deh. Bang pengen lihat Abang Haji bisa aja. Mau apa nama tujuh? Bang ini leleng apa nongkrong saja? Oh ini enggak, ini maksudnya lagi nongkrong sambil silaturahmi sambil ngeliat-ngeliat ikan cupang Bang. Iya. Soalnya anak-anak almarhum lagi demen ikan cupang Bang. Kali adek. Udah gue DM Bang, cakep. Bang Jali mana Bang? Bang Jali lagi nyerokin gituan Bang. Kecu. Nama IG-nya. Nama IG-nya apa tadi? Nama IG-nya Cupang Bang Bos. Udah gue follow Bang. Kalau udah di follow, abang DM ke orangnya, screenshot, kasih bukti. Aji lagi di rumah Bang. Gadong Bang. Bang SK, Gadong Bang. Gadong apaan Bang? Hah? Kapan ada yang lelang Bang? Kapan? Besok bisa nih. Lagi nunggu ikan-ikan yang mau mati dulu Bang. Biar cakep dilelangnya. Gigi kok ompong ya? Emang udah ompongnya dulu. Udah di DM juga, ya udah tungguin. Artinya lagi sibuk kali Bang, dia juga pengen ngelelang. Suruh Bang Kiki pantun, Bang Kiki pantun dong Bang. Ini nggak usah pantun. Bang, lu udah belum? Waktu lu udah belum? Bang Kiki mana Bang? Lo Bang Kiki. Lu Bang Kiki paling gede nggak kelihatan. Baik. Yang bilangin ompong minta dicium. Iya, Bang Kiki gede amat, emang gede aslinya. Kalau kecil apaan? Tuh 200K subscribe Bang Kiki di Bang Kiki kurusin Bang 200 subscribe. Doain aja Bang. Itu bantu subscribe Bang Kiki biar 100.000. Iya. Tuh. Lagi. Bang Bacan Betapi sudah di follow dapat kupon berarti gue ini ya. Abang follow aja deh langsung nih. Bang, Itu dulu dan ganti tuh IG itu. Belum, belum. Iya, itu dulu. Nama giveaway-nya. Nih, pokoknya kalau emang abang minat langsung aja DM ke Bang Bos, bertepat di Palmera 3 nih, ikan cupang-cupangnya nih kita lihat dari awal. Tuh, ini namanya Nemo Cooper kalau kagak salah sih. Ikannya nggak bisa ngomong. Tuh. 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 Salam Kota Pempek, siap. Salam buat warga Palembang, Abang. Tuh. Andy. Tuh, ini anak apa nih, Bang? Nemo ya, Bang? Iya, Nemo. Tuh. Pokoknya banyak dah anak-anakannya dah. Mau yang udah jadi juga ada. Tuh. Multi. DM, Bang. Tuh. Oh, DM. Pokoknya kalau kita lihat dari kemari tuh, wih mantep gitu, ya kan? Kapan Bang main ke Palembang? Kapan orang Palembang nikah pakai sanggar Almarhum, Po? Undang, Bang, undang. Undang sanggar Almarhum. Bang Faisal, salam. Ini dong Bang Faisal kalau ada yang nikah di Palembang, kabarin Almarhum Bang, biar bisa main di Palembang. Malah kita tipu, Bang. Makanya mau nikah di Karawang, Karawang. Mau kirimin foto wangi. Salam dari Banten. Iya Bang Edi, salam buat orang Banten. Sehat selalu Abang. Sini, makanya ke penjenian nih. Oh, oke. Jadi itu. Ah, bohong tau lah. Kata gue Pak ini mau baru datang, gue bilang, tapi jemput aja bang, kita nyasar bang atau jalan. Dibohongin. Jadi gue nyamperin bang ya kan, dia kan ketemu di semua ya kan, kita share katanya. Jadi lagi Dibohongin. apa dia? Iya, Di mana yang begitu emang? Iya. Dia muter-muter ya kan atau share Terus lokalnya. suka ini ada yang ngeliatnya hadiah gitu-gitu jangan. Bang, umur berapa? Umur 27. Bilang salah. Kota Patriot hadir. Siap Bang Eski, salam. Kota Patriot, Kota Patriot Bang. Bandung apa ya, Surabaya? Kota Patriot mana Bang? Tolong. Kota iya. Nah, kalau kota hujan apalah? Bogor. Iya. Bang Kiki umur berapa? Bang Kiki umur 33. Salam Bang, saya dari Malaysia. Siap Bang Hasan, salam buat orang Malaysia, mantep. Kalibata hadir ya. Bang Padil, Kalibatanya mana Bang? Abang kita tinggal di daerah Pelangi Bang, dekat mana Bang? Pelangi apa Bang yang begitu? Hah? Makam Pahlawan. Abang kita tinggal di Pelangi itu Bang. Kalau misalnya kita main ke situ kan bisa silaturahmi Bang. Iya, giveaway Bang, giveaway-nya apaan nih? Kok aku dicuekin kan tadi udah dipanggil Bang Adenti Ion, tuh Bang WF, Pak Wiwin, salam dari Pak WB Jatim, Jatim Jawa Timur ya. Udah, Bang. Iya. Udah. Muhammad Afu, salam dari Pasar Kebayoran Lama. Siap Abang, nanti kita mau ke Kebayoran Bang. Mau beli gituan tuh. Oke, namanya lupa juga. Bang Satria, salam Bang dari Gorontalo. Siap Abang, salam buat keluarga di Gorontalo. Iya. Kalau ini nyari nomor di apa? Lihat Iya, ikan-ikannya iya, Bang iya, nomor Aden. di Nah, Kamar, nggak ntar ada ya. semua, Bang, nomornya. Kita di rumah kagak ada ikan cupang lagi habis Bang. Bang beli nasi ada gak? Bang Jaki beli nasi ada di warteg, di sini kagak ada. Ah, bisa nggak Den nomor diganti Den? Kita. Makanya nggak bisa Bang Omar. Nomor diganti. Ini kan nggak ini. Bisa. Nggak Ah iya ini main lupa. Enggak, abang nih aja Bang yang di YouTube belum diganti kan? Udah. Oh. Ini Bang saya nggak Bang nomor- kali-kali bikin calang, Abang harus caleng salah apa sih? kata dia, Bang. Calengnya apa sih Bang? Caleng? Calengnya Challenge, challenge. apa sih? Challenge apa sih? Oh Bang? caranya. Hah? Caranya. Challenge ah. Gitu. Follow, follow. Oh lu. Yang mana sih komenan? Ini Bang sekali-sekali bikin celeng. Celeng apa calengnya sih? Oh iya kayak Oh, ini. challenge tuh kayak Oke, kayak Joget-joget. permainan. quiz quiz. Ah gitu. Iya. Abang ada Avatar Gold ya Bang? Ada Bang. Ada Bang avatar Muhammad biru yang Afu. ini musuhnya. Aji nggak suka Jepang ya Bang? Aji deh mainnya gabus, gabus kali. Celeng itu tantangan. Oh iya, boleh tuh. Misalnya kita awam juga nih. Oh, itu aja. Apa, Bang? Ntar lah, posting dia. Bang, ada Aji lagi di rumahnya. Ini kita Iya, temenin betul. minum kopi. Jadi, ntar kalau udah banyak tantangan dari yang komen tuh, nah, kita bikin video. Ayo. Bisa 20 menit. Celengnya, celeng apa sih? Apa sih? Bukan sekarang tapi, bukan sekarang. Iya, ntar. Bang, mau celeng, celengnya apaan dulu biar kita terame tim dan kru Almaruf bisa bikin kayak yang abang bilang gitu. Komen-komen aja di sini bilang. Komen-komen aja pengen bikin celeng apaan? Celeng kan ya? Iya. Hah? Challenge, challenge. Challenge, challenge tuh ya. Ya, yang pengen challenge challenge buat Almaruf, coba komen apaan aja. Kok gue dicuekin? Aduh, kita jadi bingung nih. Soalnya banyak banget yang komen, Bang. Bang Ahmad Rozulul Wahid. Ya, challenge-nya apaan? Blurim ade ga, Bang Eskia? Blurim ade, Bang, salam kenal ya. Iya, Empo Astuti. Halo, Bang, ya. Halo, Bang Muhammad Dapa. Ayo challenge, challenge apa sih ah, kita bingung nih. Oscar, Blurim, Blurim ade. Bang Lozi, jangan komen yang kagak-kagak, Bang Lozi, ntar kita blokir ya. Blokir aja. Blokir aja nih, Bang, Bang. Kurang ajar, Bang. Apa sih? Kurang ajar. Apa sih? Nih, Lozi official 07. Komennya mana? Nah, bahasanya nggak bagus. Yang mana? Dari tadi nih, yang anjing nih. Wah, komen. Ini blokir aja, Bang. Sambungkan pengguna laporkan kita. Itu kan. Ini. Iya. Saya ada nggak? Masih nggak apa-apa. Komen anjing-anjing aja. Iya, Anjing lu gitu. komenannya nggak bagus, kan nggak enak banyak yang baca ya kan. Emang nih akun gituan, cerita-cerita jorok lu komen begitu. Jangan diblokir, nggak apa-apa, blokir-blokirin aja orang yang kurang ajar. Di sini kita nggak bisa kurang ajar begitu aja, Bang. Iya. Soalnya kan di sini kita buat silaturahmi, buat baik-baik, bukan buat yang ngata-ngatain begitu, Bang. Iya. Bang Cici suruh jongkok tuh dari infoin, coba jongkok, Bang. Nggak bisa. Emang Dari jongkok kiri. Aku keluar. Tuh, ini nggak bisa, Bang, ini blokir aja, Bang. Masih nongol. Iya. Mana lagi? Oh iya, ini buat diamat kali. Ini apa? Nggak bisa lagi. Coba. Blokir entar kalau mau pas Oh, tuh ada gituan. Hah? Nggak bisa, Bang. Biarin aja dah. Biarin, biarin. Ada sini. Tuh kan muka lu kayak begituan tuh. Abang Lozi ngomong yang sopan dikit, jangan begitu, Bang. Kan tadi udah kita salamin. Nggak sekolah kali ini. Iya, nggak boleh begitu, Abang. Kita mohon maaf, nggak Baca. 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 Bisa sih. Diblokir satu kita kagak rugi, Bang. Mohon maaf. Iya, Abang ngomong mesti ada tata krama, Bang. Jangan begini, jangan begini. Masa Abang tiba-tiba ngomong muka lu kayak begituan. Emang kita ngatain Abang, ngatain keluarga Abang. Kalau kita ngatain atau masih sindir, kita mohon maaf. Iya. Laut Jet 07. Nggak boleh, Bang Laut 07 official ngomong yang baik-baik. Emang mau tenar jangan di sini. Abang ketemu kita gitu kan enak bisa ngopi. Iya, Astuti kalau komen yang benar. Iya, biarin aja dah. Kok Akmal, assalamualaikum Kang, waalaikumsalam Bang Ahmad Rojul, abang ipar gue kerja di Kalibata, Bang. Oh, kalian kita Abang Ahmad yang di Kalibata. Foto ini kan, nah. Iya, iya. Bocah ini apa anaknya ini? Abang, iya, ternyata Bang Kiki ramah juga orangnya. Iya, Bang Eskia. Ayo, Eksya. Bang, sebenarnya Pai ame Abang Kiki adik kakak gak? Iya, cuma beda sama be bapak. Ahmad Razul Wahid, gue dicuekin gimana, Bang? Pokoknya mohon maaf, Iya, Bang. bocah, Bang. Yang komen-komen banyak banget, kita bingung juga nih Bang. Kadang-kadang kita mau komen dari pihak YouTube udah cepet-cepet bener nih. Nah, tadi aja Bang semua. Mana tadi yang ngomong kasar? Tahu Bang Adenti? Gue semua lawan gue gitu. Tuh kan ngomongnya kasar lagi nih. Lozi, anak Jakarta ngapain lu? Abang stres kali ya. Ngomongnya kagak sekolah kali, aduh parah bener abang. Udah abang setelah abang dah mau ngomong bagaimana aja setelah abang, kita nggak heroin. Nah intinya abang ntar bakal udah nggak bakal bisa ngeliat almarhum lagi Bang dari perkataan kasar abang. Dah dari blokir Bang. Beda. Hah? Ini blokir aja Bang. Perlihatkan pengguna di channel. Bang Akmal, kita tinggal di Slipi Bang, patokannya Wisma 77 Tower 2. Iya, assalamualaikum Bang, dari Padepokan Jiit Kotek, Bang Syahdan, Sabila. Siap Abang, salam buat Jiit Kotek Bang ya, biar pada sehat. Iya, yang komen yang bener, iya, biarin aja Bang Kardani, pada parah. Iya. Ahmad Rozul. Tapi nggak jadi, kalau dia bodoh ya. Emang dia ya? Gitu. Nggak diizinin, kenapa lu nggak apa-apa? Oh, diperpanjang lagi Bang, masih. Nggak usah diladenin Bang, ya nggak kita ladenin. Udin baru, salam kenal Bang dari Kalsel Kalimantan, sehat terus Bang, siap Bang Udin Bang. Salam buat orang Kalimantan ya Bang. 200.000 bikin celeng Bang, siap Bang Afrazi Putra Hendrawan, doain aja Abang biar YouTube Sanggar Almarhum bisa naik terus Bang, subscribe doain Bang. Kopi grebek Presiden Cupang Bang, Dewa Gembel. Caranya bagaimana Bang biar bisa digrebek Bang Dewa? Bang Dewa ya? Emang bisa Bang? Komen mestinya ya. Ini janjian kita Iya. Nanti dah Bang, coba kita usahain dulu Bang biar bisa grebek Bang Dewa ya. Tuh, makannya banyak sayang-sayang semua, makan-makan. Nah, abang yang mau makan tuh banyak tuh kuenya. Makan dong. Ade onde-onde, Ini kayaknya sih itu juga kayak ini ente nih jalan ke tempat-tempat budaya Betawi gitu ya. Ya Bang Dapa Pauji, amin, doain Bang biar pada sehat, terutama abang juga biar pada sehat. Iya, assalamualaikum Bang. Iya, waalaikumsalam Bang Candi. Bang, lu hari ini Bang Adin ya? Abang bisa aja lah Bang Adin. Ya kita Adin lah, masih kita punya adek. Karena kan dia tahu bahwa YouTube itu ada. Sekolahnya di bawah punggung Bang Pianto Rahmat. Ahmad Rojul Wahid, gue dicuekin sama males kagak Bang Ahmad dicuekin, abang jangan baperan kek. Akmal, Bang kapan lagi konten kawin lagi? Nanti ya Bang, insya Allah Sabtu ya. Astuti, ikan cupangnya berapaan? Kalau buat masalah harga ikan cupang bisa langsung aja DM. Iya. Mainannya udah di Grand Hyatt mulu. Bang Isan, gimana cara masuk Sanggar Almarhum? Abang DM aja ke Instagram kita. Kalau enggak Sanggar Almarhum Instagram. Datang aja langsung, syarat jadi pendaftaran di Almarhum. Enggak ribet kok. Asal rajin aja udah. Intan Kulina Putri, assalamualaikum Bang. Lagi ikan cupang nih Bang. Kemari aja Empo Intan, banyak nih. Bang lelang cupang. Kagak Bang Ahmad. Lagi nyari-nyari ikan cupang, ikan lele ada di kali. Mampir Bang ke markas aja Bang di Bintara tempatnya. Gimana Bang Sadan? Di DM aja Bang, siapa tahu bisa kita samperin ya Allah. Tapi kan waktunya kemarin kan bisa aja. Apaan? Iya, kita gerebek-gerebek tempat-tempat wisata Betawi kan. Emang kos itu babakan boleh? Boleh lah. Udah, nah kita ketemuin siapa kalau gerebek-gerebek begitu? Ngomongnya bingung. Enggak, jangan-jangan aja. Enggak, kita iya, misalkan ini ya. Oh, hai guys gitu ya. Nah, malu juga Bang. Enggak, kita lagi di mana? Oh. Sama dia salah satu dia gitu, udah Betawi nih kan. Dan Bintari, berapa ya Bang? Ikan cupangnya murah-murah. Iya, Dewa Gembel. Iya, yang Presiden Cupang ya Bang. Ikan cupangnya berapa? Kok Astuti langsung kirim kami aja Instagramnya apa? Cupang Bang Bos. Apa? Lagi mandor aja. Ayo jawab doang. Bang Kiki boleh tuh ada konten mukbang. Mukbang apa sih? Makan buah banyak. Hah? Bang. Makan banyak. Muka banyak. Makan banyak. Buset. YouTube sendiri tuh. Iya, celeng tuh makan banyak. Kayak Kayak babi si ya. itu. Makan babi. Iya itu yang Istilah kayak manggur. ini yang. Babi istilah manggur ini. Iya. Bang Kiki jangan suruh makan. Sama Iya. aja. Emang lagi pembukaan sanggar, kagak lagi mau beli ikan cupang. Siap Bang Udin baru, nanti kita salamin ame Aji ame Pai. Bang Isyan mohon maaf Bang, pakai dana apa enggak ya buat latihan, kita nggak terima tarif Bang, gratis. Kapan sih? Enggak ada latihan. Ntar Februari Bang mau kita buka Bang. Gara-gara corona. Iya. Hari. Paling kalau nggak Sabtu Minggu. Oh, anak gua. Iya. Pokoknya buat abang empo yang pengen latihan di Sanggar Al Ma'ruf bisa DM ke kita ya di Instagram Denny Al Ma'ruf. Insya Allah nggak ditarifin tarif sama sekali. Heeh. Tapi kalau udah kenal, Oh. akrab banget kali Bang ya. Insya Allah Februari pembukaan sanggar buat latihan yang kecil-kecil. Batas usia dari umur 2 tahun sampai Yang 2 tahun 15. kan masih 8 bulan ya Pak. Dari umur 8 bulan. Iya. Boleh daftar kakak, boleh silakan yang mau daftar. Apa? Orang mana Iya, dia? iya. Iya, yang baru. Hah? Itu orang gimana? Oh, gini aja bang, ntar orang kagak skip bang, makin demen bang. Bang mana Haji? Haji lagi di rumah Naura. Ahmad Rozul, bang berapa harga baju Sanggar Al Ma'ruf? Mau apa? Ya kita Kan. Ini kagak dijual bang baju bang. Iya. Apa sih dia bilang? Yang gamenya. Lokasi mana? Lokasi Slipi Jakarta Barat. Iya. Oh, ada. Kalau yang baru lahir boleh bang, bisa mati. Insya Allah Sabtu. Bang Haji mana? Haji lagi di rumah. Astuti, aku boleh daftar gak? Boleh. Bang pernah main di Bintare. Bintare mana sih bang? Bintaro ya? Bintara kali. Bintara mana? Bintaro kan Bekasi ya. Iya. Oh daerah Bekasi Bintara ya pernah bang. Udah 2 kali di situ dekat Masjid Al Furqon kan bang? Pinggir kali. Jauh Bang Aden, Batu ke Jakartanya. Iya lumayan juga sih, iya jauh juga. Gitu. Oh ini ikun abu, ikun abu. Oh ikun ini akun ibu saya. Iya iya. Ya di Pesing pernah, Pesing sering. Nama saya Irsan ya, De Irsan. Pokoknya Bang Haji suruh samper, Haji suruh samper. Kita lagi di Palmerah, kagak lagi di rumah. Nanti ya pulangnya kita samperin. Nah, kita foto aja. Nah, kita harus Jadi Bang saling kenal. Harus udah naikin tangis, Ya, Bang, Bang Jadi. naikin rakit. Itu kemarin. Ya. Siapa yang bawa? Ardani, Haji mana? Haji di rumahnya. Karena kemarin masih terus. Udah. Pernah Bang. Gue ya? Gue ya? Cengkareng Suaranya udah Bang, bau, malah. Iya. Dari channel Kalau oke Bang, belum salam masih dari channel, Jakarta apa? siap orang. Berarti sekarang yang mesti ditonjolin Bang Abdul Rohim, Iya. salam. Oh. Silaturahmi Bang, ame anak kedoya. Siapa Bang? Nanti insya Allah kita main daerah kedoya Abang. Iya. Salah-salah gitu mah. Haji saudara lu Bang, iya Abang Eski saudara. Main sini Bang, di mana Bang Ahmad? Kalau masih kecil banget tuh, masih lucu orang. Orang sekarang ya. Bang, besok gimana ya? Lupa sih. Apa? Yang lupa, udah bungkus di ngobrol. Apa nih kan? Siapa? Kecamatan. Oh, oh. Udah bungkus ya. Bang Daryl, Bang, lu beci apa jingkrik Bang? Kita silat Bang. Bang Kiki mana? No Bang Kiki. Kalau Danis main Danis sama Raki main sasalnya lucu Bang ya kan. Kalau anak kecil gitu. Gua kemarin siapa yang bawa ke sana? Nanti Ada. pas berapa Bang? Kelas 1. SD. Iya, Iya, berarti baru masuk. Berarti kelas sama beda dari kelas 2. Dan sudah mental udah capek Nonton itu. Nah, yang satu sepupunya itu yang cewek ponakannya tuh kangen banget sama Faruk. Iya, ntar aja deh segini-segini, Bang. Emang kita temennya yang segini-segini, Bang. Kalau Bang berarti kalau gede-gede gede. Bulan Maret anak orang udah banyak. Siap Bang Dapa, salam kenal. Mau ada terus. Kiki kagak bisa jongkok. Karena terus Bang, kita kecapean. Iya. Soalnya kita perhatikan juga lama kayaknya kurang. Pak I lagi di rumahnya Nora dari Dia harus channel. udah gebrakan doang. Kenal sama orang pesing nggak, Bang? Udah Kalau gebrakan buat doang, mau main golok, udah main golok orang aja pesing dia. teh kurang kenal lah, Bang. Iya. Halo, umurnya berapa ya? Umurnya 27. Abang tinggal di Aceh apa? Hah? Di Aceh. SMP. Kita di Jakarta. Salam kenal dari Grobogan. Grobogan daerah mana tuh? Jawa kayaknya ya. Iya, Bang Jackson. Waktu kali main dia kelas 3. Bang ada Blurim, ada. SD, Bang. Oh iya SMA dong. Enggak, beda Kalimat, setahun. Pak I kelas kalimat dua. mana ya? Kita lupa, Bang. Oh beda, Aji kelas 3 nih, Pak I kelas 4. Beda Beda setahun. setahun sama kayak Dani Bongsor berarti ya. Iya. Makanya mah cepet gede Pak. Iya, bongsor. Dulu Pak I masih kecil, lucu, pipit kembung. Iya. Dia malah gini dia yang lama, lucu banget ya. Itu beda tuh video Hendro sama yang di video gue gitu. Oh. Beda, udah kelas gede. Kita lihat lagi cupang-cupangnya. Ini YouTube-nya Bang Kiki ya. Ini YouTube Sanggar Al Ma'ruf. Makanya ntar ada gerakin, naikin. Oh, Abang Po, jadi begini nih. Jadi Sanggar Al Ma'ruf lagi ngilangin bete. Ngilangin bete pengen beli ikan cupang. Alhasil bisa mampir ke cupang Bang Bos. Iya. Ya gampang. Itu ya kan. Jadi kita mampir-mampir nih pengen beli ikan cupang, lagi demen ikan cupang. Dijual ya ikan cupangnya. Nah, kalau abang pengen tahu masalah harganya, abang minat DM aja langsung ke adminnya, namanya Cupang Bang Bos di Instagramnya ya. Ini juga bang, berjuang juga kayak Indo aja. Bang pantun bang, iya nanti dipantunin dulu. Pantunin dulu tuh. Bang bikin berapa abang DM aja ke Instagramnya. Halo, apa benar ini YouTube-nya Bang Kiki? Bukan Bang Mikwan Syaputra nih, akun YouTube Sanggal Al-Ma'ruf. Bang lagi musim, iya lagi musim ikan cupang Bang. Soalnya kan ada beberapa. Siap Astuti. Bang si Aji mana? Aji lagi nggak? Nggak nyampe terakhir. Ya itu mungkin ada klien. Terus rahimnya juga kadang. Rahim Maulana. Juga rahim. Siapa? Ada sesi dari Irwan saya kemarin. Ali dulu biasanya. Tenangin. Yang gendut waktu itu yang gendut kita di Muria. Nah, dia tuh umur juga setahun ya waktu itu. Ini YouTube-nya Sanggar Al Ma'ruf. Dulu kemarin ada bang. Di Bogor. Tuh ya. Lagi musim ikan cupang, jadi anak Al Ma'ruf lagi demen ikan cupang nih. Nah, gue pengen beli. Apaan juga bisa bang. Please bang, nah bikin pantun teman lupa diri, siap nanti dibikinin ya bang. Nih kita lagi mau lihat-lihat cupang dulu. Terapi biar cakep. Siapa? Cuci tangan. Ya apa? Ngapa? Ini kalau yang maksudnya yang nggak susah punya anak. Oh iya. Sama apa terapi-terapi bang. Karena dia pernah banyak sih yang pasien di juga tadi. Kalau yang dirinya ya. diurut pinggangnya sama apa terapi gitu. Jadi kapan bang bikinnya nanti ya bang, Bang Ahmad. Nanti abang DM aja ke Instagram kita bang Daniel Maruf, kita kasih pantun-pantun. Yang pada punya anak. Jadi jadi salah dah tuh. Jadi begini nih, semuanya udah selesai dari lihat-lihat ikan, cerita-cerita tentang ikan. Nanti kita kalau ada yang komen-komenan bisa kirim channel nanti biar kita bisa merapat. Iya. Pokoknya begitu aja, jangan lupa like, subscribe channel Sanggar Al Ma'ruf ya. Doain biar channel makin berkembang, makin sukses. Kalau begitu kita udahan dulu ya Abang Po ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok nggak ada gamenya bang? Nanti bilang dulu. Ini.